agus an dí ábhar ábhaidir sní tú crú. Tá bhíonn go brach go sé a Corn Uí Riada amacham. Mar sin an dúis is airde is féidir le duine bhaint amach n-uaire tar sean-nós. Tá me cínte ag sé stáitú go mhéir mar ghunint mar mhórfhonnadóirí. Muine na bhíons ag séire agus í a ggólín is lethe an tóran agus níl ábhras a bit nach lethe an tóran. Mar bíonn sé eice agus tásáid go sé eice ó rugaí agus ní deirhin nach ra éon Dhá Sháile an ach gur óran í bheitchainte. Og sé gine buin scach lálam. Sílim sa ggóir sé ar ní sfeire go leis an dhéanú tá cheáilhaireacht sin go hantá láidir. Sin an bhuaithe ag Meaití Ghriallais. Fanan siad leis a dúchas agus síneann siad an dúchas. Ní léon dátar bith ná go mbeidh daoine géisteacht le muintir Ghriallais, mar go bhfuil an DNA den tradiisiún chósa léir san cantracht tá go son. Tá óráníocht séir Ghriallais tá sé duchreití, tá sí chamáinniu agus bhí sin tamsin. Tá an máisteachta tá eice tá sé Harbheith éasca le nainachtar ar nó is go mhórfhonnadóirí móra na linne seo í.